Undanfarna viku hefur staðið málverkasýning hér í Barnaskólahúsinu í Borganesi. Það eru Páll Guðmundsson og Hanna Jórunn Sturludóttir sem halda sýningu hér. Páll er hérna hjá okkur. Hann ætlar að segja við nokkur orð. Hann er fæddur og uppalinn á Húsafelli í Borgarfirði og það sést á mörgum mynda hans að það eru bæði kunnugleg andlit og kunnuglegir staðir. Segðu mér, Páll, ertu búinn að halda marga sýningar? Já, þrjár. Og hvað hafa þær verið? Þær hafa verið á Fluglega, svo hjá Brunnabúðinni í Íslands og svo á Útilóttlega. Já, en heldur þetta sé stærsta sýningin í kannski? Jú, ég heldur langstæk. Já, og mikið af þessu myndir sem er hérna er málað bara alveg á síðust árum en þekki? Jú, það má segja. Það er svona frá svona 80 til 82. Já, já. Nú sé ég að það dálítið mikið af andlitsmyndum. Jú. Hvers vegna áherslu á það? Jú, mér finnst það að gera meira fjölbreytt í sýninguna. Já. Mikið meira. Já, finnst þér gaman að mála portrett sem sagt? Er það ekki dálítið erfið? Það getur verið að það tengist meira landslagi. Já. Þetta eru yfirleitt bændur sem við málar. Já, já. Við erum bændur sem er það tengingu við landslagið. Já. Þú ert ekki hlættu við stóra liti og sterka liti? Nei, nei, ekki þegar maður mála bændurna. Þeir segja sína sögu. Já. Þurfa að vera stóra liti. Já. So, happy spa.
love.